Agus mu dheireadh, dàn gu math sìmplidh, cha mhòr nach e òran a tha seo, ach cuideachd 's e dàn pòsaidh a th' ann, 's e epithalamion a th' ann, agus 's e an t-ainm a th' air Beatha Ùr. Seo na faclan leis an tòisich sinn beatha ùr le dòchas agus gràdh. Seo na geallaidhean a chumas sinn a dh'aindeoin tìde, seargaidh no bàis. Seo na bilean leis am pòg sinn, a' cur ar stòras tòlachais is àill. Seo na sùilean leis an coimhead sinn air a' ghrian a' dol fodha sa ghealaich bhàn. Seo na casan leis an ceumnaich sinn bho shlighean ìosal gu na riaghailtean àrd. Seo an talamh far an cuir sinn a bha roimhe falamh agus bàn. Seo am baile far an coisich sinn còmhla a' dèanamh gàire air gach sràid. Seo na h-àiteachan gun tèid sinn, is sinn a' siubhal do làmh-sa na mo làimh. Seo an leabaidh far am faigh sinn tlachd tro oidhcheannan gu briseadh latha. Seo na sithean geala leis an seòl sinn bhor dachaigh an seo gu tìr a chuir cràdh. Seo na fàinnean òir a bheireas sinn nach briste ged a ruitheas gach ràith. Seo an gaol a ghràidh a th' eadarainn, a bheothaicheas gach streap, gach rann, gach dàn. Tapadh leibh.